hablaremos acerca de los puntos angulares del corazón. El grupo está integrado por Axel Gómez y mi persona, Carla Ocaña. Los materiales adecuados para realizar un proceso de auscultación de focos cardíacos son los siguientes: mascarillas, guantes, estetoscopio y un gorro desechable. 1. Moja tus manos con agua. 2. Aplica suficiente cantidad de jabón o espuma para cubrir todas las superficies de tus manos. 3. Frota tus manos palma con palma. 4. Frota la palma derecha sobre el dorso izquierdo y viceversa. 5. Frótese las palmas de las manos entre sí con los dedos entrelazados. 6. Frota el dorso de los dedos en las palmas opuestas agarrándose los dedos. 7. Frota tu pulgar izquierdo con la mano derecha y viceversa. 8. Frota las puntas de los dedos de la mano derecha con la izquierda y viceversa. 9. Enjuaga tus manos. Muy buenos días con todos. Bueno, a continuación yo les voy a explicar las partes de un estetoscopio, el cual es un instrumento médico utilizado para la auscultación, es decir, para escuchar los sonidos internos del cuerpo, como por ejemplo sonidos del corazón, de los intestinos o también de los pulmones. Conocer las partes de esta es bastante importante, ya que cada una de sus partes cumple una función específica que nos permite tener una mejor calidad al momento de escuchar los sonidos internos del cuerpo. Bueno, empezando primero que todo con las partes de un estetoscopio, lo primero son las olivas, las cuales son las piezas suaves de goma o de silicona que se colocan en los oídos. Su función es sellar el conducto auditivo para disminuir el ruido del ambiente y también permitir que el sonido llegue con mayor claridad, además de que deben ajustarse cómodamente para tener una mejor auscultación. Seguida de esta tenemos las ojivas, las cuales son las estructuras metálicas que conectan las olivas con la manguera. Su función es conducir el sonido desde el tubo hasta los oídos y proporcionar el soporte del estetoscopio. Después tenemos el muelle, el cual es un resorte que une las dos ojivas. Este sirve para ajustar la presión con la que las olivas se mantienen en los oídos, garantizando comodidad y una correcta transmisión del sonido. Seguido de este tenemos el tubo en forma de Y o tubo en Y, el cual es la parte donde la manguera se divide en dos. Su función es distribuir el sonido en manera uniforme hacia ambos oídos de la persona o profesional que esté utilizando el estetoscopio. Seguido de esto tenemos la manguera, el cual es un tubo flexible de goma que conecta el cabezal con las ojivas. Su función es transmitir los sonidos captados por el estetoscopio sin que se pierda la calidad durante el recorrido de estos mismos. Seguido de este tenemos el vástago, el cual es la pieza metálica que une el cabezal con la manguera, además de que también permite girar el cabezal para seleccionar entre la campana y el diafragma según el tipo de sonido que se desee escuchar. Después tenemos la campana, la cual es la parte pequeña y abierta del cabezal. Esta se utiliza para escuchar sonidos de baja frecuencia, como algunos soplos cardíacos o sonidos vasculares, por lo que debe apoyarse suavemente sobre la piel. Y por último tenemos el diafragma, el cual es la parte plana y de mayor tamaño del cabezal. Esta se utiliza para captar sonidos de alta frecuencia como los ruidos cardíacos normales, los sonidos respiratorios y los ruidos intestinales. Además de que para tener una mejor auscultación debe colocarse de una ligera presión sobre la piel. Como recomendaciones tenemos que es necesario mencionar el procedimiento que se llevará a cabo al paciente, también mencionar las molestias que podría presentar y solicitar el consentimiento informado para realizar el procedimiento.
El foco aórtico se encuentra localizado sobre el segundo espacio intercostal en la línea parasternal derecha. El foco pulmonar se encuentra localizado en el segundo espacio intercostal, línea parasternal izquierda. El foco aórtico accesorio o DERB se encuentra ubicado en el tercer espacio intercostal, línea parasternal izquierda. El foco tricuspidio se encuentra localizado en el cuarto o quinto espacio intercostal, línea parasternal izquierda. Foco mitral se encuentra localizado en el quinto espacio intercostal, en la línea medio clavicular. Así se escucha un corazón normal. Así se escucha una taquicardia o un corazón rápido. Así se escucha una bradicardia o un corazón lento. Así se escucha un soplo cardíaco. Los ruidos cardíacos. Los ruidos cardíacos son creados por el cierre de las válvulas. Encontramos al S1 y al S2. El S1 que es conocido como la sístole y el S2 que es la diástole. En el S1 ocurre el cierre de las válvulas auriculoventriculares, que ocurre después de la fase de llenado activo del ventrículo, mientras que el S2 ocurre por el cierre de las válvulas sigmoides, aórtico y pulmonar. Para escuchar la sístole debemos ubicarnos en el foco de auscultación, ya sea tricúspide o mitral, y mientras que para escuchar la diástole tenemos que guiarnos en el foco aórtico y pulmonar. Una onomatopeya para poder estudiar estos ruidos cardíacos es el loop-dub, que es el ruido normal del corazón, y este sonido es la sístole y la diástole. También tenemos a los ruidos producidos por una interrupción del flujo natural de la sangre. Estos ruidos son el R3 y el R4, que ambos son diastólicos. El R3 puede ser bastante normal en las mujeres embarazadas, y esto se debe al choque de la sangre en los ventrículos, mientras que el R4 ocurre cuando la sangre choca contra las paredes de un ventrículo que se encuentra rígido. Por ejemplo, en el foco aórtico se presenta una patología, enfermedad o problema conocida como la estenosis aórtica, la cual es el estrechamiento de la válvula aórtica, lo que dificulta la salida de la sangre desde el ventrículo izquierdo hasta la vena aorta. Como consecuencia, el corazón debe generar mucha más presión para impulsar la sangre al resto del organismo. Esta es una enfermedad que suele aparecer por envejecimiento, calcificación de la válvula o por defectos congénitos. Si no se trata, esta puede evolucionar a insuficiencia cardíaca, dentro de la cual también podemos encontrar síntomas como por ejemplo el dolor de pecho, la dificultad para respirar, mareos o desmayos, entre otros. En el foco pulmonar encontramos la estenosis pulmonar, la cual consiste en el estrechamiento de la válvula pulmonar, lo que dificulta el paso de la sangre desde el ventrículo derecho hacia los pulmones para su oxigenación.